kuno chesü ighani keu, Alhou pula ningu kükümsü, ningu mla, ningu nhethi, ningu kini kümtsü shikimthe tsüno, tsaktsale ipa nhekithe lono kükümgha shilupeni keghono inikhuni. Süna, aküpüghü peithani akimi kümtsü, Alhou ngo agha, paka kumto vecho peithalupeni ke, ningu kümtsü ghenguno chi inikhu tsü shena, ningu kümtsü aqo shi inikhuluveni. Alhou she, shekhe keu shikimthi keu. Akishena akikihu sükümsa kümtsü pesü. Apu Alhou kizü lakhi tsülupaghi. Akive Ampeu Jisü, niu züla akhinemi. Uzüla tomo chimo kemi kupumla kemi timi. Tishina ma Ampeu Jisü akhinemi shaghi namno lo shi. Kivimi toi, kupulumi toi. Ipula naghi. Isna. Veghi no, Ampeu Jisü, ado kivi hipau pesü ikümtsü ke, nia küzü pukumoi, Ampeu Jisü. Nio, o timi ke, pini ke ghi küzü pukumoi ke, ishi na ma Ampeu Jisü. Isna ado kivi hipau pesü ikümtsü ke, ghenguno ina aki kheu lolo shikimthe ani Ampeu Jisü. Isna o timi jeli khi, jehi ochine ki bokta hili lo ghilva kena Ampeu Jisü. Ato akutho kümtsü itsüchena mu Ampeu no ye kime kini lhou. Küpü kini lhou kehu Ampeu no ningu kümtsü tuchomzo eno süsho tsü no isina Ampeu Jisü. Ochine kile iloghi püzü Ampeu Jisü otsa chilu. Eno ola ighi kithelu ni keghenguno Ampeu Jisü. Ochine ki bokta hili iloghi luva Ampeu Alhou. Ningu kükümsü, ningu mlo kümtsü shikimthe tsülo. Ningu kini eno ningu nhethi kümtsü shikimthe tsülo. Tishena tsakütsale ye otsa vethalupe. Eno ni küxü lo itaghi ozüle ighi kithelupe kepushi. Alhou ghungu kimithe no ningu gholo mlatsü. Ningu shikimthe tsü no o küka pesü, o kumto pesü. Ningu lo thulakhi kegholo mlatsü peni keghono shikimthe ani. Isina küpüghü peithani akimi. O küka, o kumto, o nguagha tsümo kela ye, ningu küka, ningu kumto ye, tomla ke, tighenguno Ampeu, o küka, o kumto, o nguagha no ningu shepithi tsü no. Isina ochine ki bokta hili iloghi vilo kimi kümtsü, olono kükümgha shilono, wolupe kepushi, o ghungu kimithe ighi no ningu sakipheu, kiche kipiyeu shitsüpeni ke, Jisü jelo no Apu Alhou vilo khinjin khani. Amen. Alhou she. Ale kaku lo kho kithile kiphi aki kihi 16 lo thosüla phicheke toi ningu kivektsüghü ghi phisünchi ani. 18. Ayeghi eno tipau lo akeu jeli kümtsü Ampeu ke. Ayeghi kha eno tipau lo xü akemi kümtsü pau ke. Oyeghi lono tüxha tini ipeghi keu akiveu pesü Ampeu lau akümla ghoshi ghi pa gihulo. Timi no Alhou pishikhi keu ye achipi kesha, tishimo thono, ikeghi nongu ye ipishikhi anike, kishipüzü ipi nongu no injuke. Nongu kümtsü shou müsü nikeu ani, kughengu ashaye kümtsü no ipishikhi anike. Ipejulo eno nongu no ithulu nani, ithulu nani ke, ino kungugha lashe khakhi püzü, thime kivi jeli kümtsü nibo nilei nongu shou lepukutsü nani. Tishi aye milakhi khino süchile mono, momu tsüle pikeu ghenguno kumono, pano kümsülu keu lono pesü tsülo, kughengu amlo qhiqhi tsükemi Alhou no kimiye cheni. Alhou ye nongu no avehupu shi akeu, eno tinguno alau ghi tsükulupu anike. Tishanguno nonguno kiu avehupu shinikeno, tipau thokha aghilupe, eno akümla kivi pu ghenguno lukümkhashi tsüpeni ye ke. Alhou she. Alhou tsa pututa kichi lono phisüluve ketoi. Pape lono kükümgha shilupeni ke kümtsü lau pilani. Aküpüghü la aketoi hukuthile 274, 274, au kümsa unikesha. Kümtsü shikimthi qalveni. Tiye deacon no ushers qo pula akümla gho khakütsülve tsüpeni kishi shimthi ani. Eno shela shighi akümla gho kighini Inoli Nilotoli Associate Pastor, papula no ighi ighena kighini shive tsüpeni ke khinjani. Akikihi 271, 271. Akükümsü amlo lakhi shena ina akighini shiveni. 2022 no chithu akeu Lhou. Ayeghi hipau lo thokha timi keu angela kümtsü sho nono Ampeu ke. Ayeghi hipau lo kükümgha jeli nino nikitsa nimighi sheno pighi akeu. Akivi timi keu niu peno pighi angena tipau kümtsü. O ki Ampeu. Oshikimithei, ninguno aküzüpu kumo pinamu, ni pelo naghi kükümgha lakhi lo ngolu peke. O kükümgha kutomo ni küxü lo po tsike Ampeu nino oshikimithei ani. Tishi aye Ampeu, tsüle pikighono kumoi, ikemu Ampeu nono kümgha tsükeu lo süchile mono. O timi küpülümqo no akümla gho pesü omla vekeu lo, Ampeu nono ikhil tsüpeni ke oshikimithei ani. Tükha tini jeli, pichepighi jeli, amsü omla vekeu lo Ampeu no ikhil tsü eno kugho kighi shi tsüpeni. Tukhou kimiji aghi no Ampeu no kümgha tsüpeni kighenguno, akümla gho keu Ampeu omla va keno, nono kho kichile kivi kümgha tsüpeni ke Ampeu oshikimithei ani. Otsa no Bible lono ni shika ketoi, ningu vilo shilop ketoi, chighi lo saje lakhi ye o ke. Aghülo ithulu aghi pinamu, kutomo ithulu aghi pinamu, chighi lo saje lakhi ye o ke. Otsa tipau shikpu ghi, otsüvekikho Ampeu nono ikhil tsü eno, ogi küvü panongu lo yepku tsü no kümgha tsüpeni. Khiola, Ampeu no kümgha tsü akeu tipau lo, chighi lo saje lakhi, otsümna vekemi aghi ye Ampeu nono kimiyepu akipimi khetsü no. Alo kümsü shikithel peni, o ye o ke tighenguno otsünikeu lo, pükapütsal peni Ampeu no küphutsü peni ke oshikimithei ani. Akümla gho hipaqo ye Ampeu o ke, eno otsütsü kapu pekho ghenguno peitha nani kihu. Peitha ni kuto akemqo pelo naghi Alhou lono ighi keu lo kütsü lono peitha lo peni. Msai ghi ghi hiye Alhou ke pi tipau alolo khepu no. Akümla gho hipaqo peitha lo peni ke Ampeu nono küphutsü ni mapi oshikimithei ani. Isüna, o timi. Panongu khije hino Ampeu, aghokulu shi akümla gho hipau pektsüva tsa keno nono kümgha tsüpeni. Eno akümla gho jeli pesü no nikithila süghi no omla vekeu lo, Ampeu no hipaqo kümsü ikhil tsü no kümgha tsüni mapi, shikimthi keu tsüghi Jisü jalo no apulu la juni khani. Amen. She. Aküpülü vecho kükümgha kighini shivetsü keu eno, aghokulu shi akümla gho khakütsü luvetsü kemi kümtsü Alhou no kümgha tsüpeni. Itehi ye akimchi le Miriam Lejo igheno phelupeni ke kusani. Kümsü, kümsü, julo, julo, lono küpüküno shi, yelomi. Kümsü, kinimi kümlhomi kümsü. Vilo, vilo, vilo. Chighi lo lakhi ye lola jupughenguno, saje chighi lola kiliki vehupushi ani. Yeghi lo kini ye puha khavenani, kungu lo saje ye nighenguno, lokutu ghenguno, niu la jupu khitsü ani. Impiu, Impiu yeza, yeza, papelu chekemi ye, lo kivipu, panongu ye, mtsütuqu süsü kühake. Okim kulotu aketoi, lokutu kupukuno iki. Kungu lola jupughenguno, saje chighi lola kiliki vehupushi ani. Yeghi lo kini ye puha khavenani, kungu lo saje ye nighenguno, lokutu ghenguno, niu la jupu khitsü ani. Kungu lola jupughenguno, saje chighi lola kiliki vehupushi ani. Yeghi lo kini ye puha khavenani, kungu lo saje ye nighenguno, lokutu ghenguno, niu la jupu khitsü ani. Ale kiphe vecho, yaghi kulumi kümtsü shi kumta vetsü keu lo, Alhou pelo Miriam Lijoqo kümgha tsü peni. Tiye Alhou tsa, atsa piu, Reverend Doctor Vitoy Kapo, Senior Pastor, ado kivi kupuku no pesü otsani eno, ghola no ashe kuhaghi shivetsü peni kiwo shikimthi ani. Miriam Lijoqo, textual music ke. Ono aghile shi chighi lola saje lakhi tsa. Pimphi zuno aliaki vishi philkeu alighi chighi saje kiqina kümsü lo. Pu aghile shi ale iqi phena Alhou jukuvu shilva. Bothubo. Akedo 14. Ajo 17 lono 21 kuto ishi chilunye. Bothubo 14. Ajo 17 lono 21 kuto. 20 kuto phiveni. Melchizedek no Abram kümgha tsükeu. Abram no Chedorlaomer eno kükami pagholo akeqo leluveno, idechile ighive kethiu, Sodom kükau no pasho lu niye sheva khila tiye akükau khila lo wu. Eno Salem kükau Melchizedek no asho eno atsaiji peghi, atsaizü peghi. Paye shishe akiqheu lhou chiniu ke. Pano Abram kümghatsü no pi, shishe akiqheu lhou. Atsütsü eno ayeghi pighiu no Abraham kümghatsü lo. Eno shishe akiqheu lhou khuno oghüm pesü oulo sütsikena pasha khelo. Eno Abram no thokha kümtsü lo chighi saje lakhi patsü. Salem kükau Melchizedek akiqheu lhou chiniu no Abram kümghatsü keu tsa ninguno chiluva. 2026 hi akhe akiniu atsala akütachiu shiakelana. Alhou tsa chighi lo saje lakhi ipikeu education. Akighithi hipau ni kukuhomi kümtsü lau kütü ani. Ishi no atughu kumo. Ipu akuho ake kutolo ye. Kungugha eno ayeghi hipau ake kutolo ye. Ningu ye atsa hipau pekishe chenani. Ni kuhomi qo vilo ishi pi ani. Chighi lo saje lakhi saye ishi ni tsa kumo. Ishi ni kükümsü kumo. Hiye khaghi Old Testament gholo kilana Alhou timi, people of God, ipichekeu gholo keu no Alhou no pau divine law achipiu zakütsü pau timiqo lau tsüghive keu ke. Chighi lo saje lakhi ipi akeu hukuthu ye Khristo mkha pi. Pu Alhou timiqo, people of God, ipichekeqo gholo kilana ipeghi keu ke. Ike wuvekeu lo Old Testament Alhou timiqo gholo no hi abokha shivetsükeu. New Testament lo ighikele ye hipau pe ampe pe kighi kümtsü la kütsü ama sakeu kumo. Hiye new duty. Hiye nimakho. Hiye Khristomi wu responsibility. Ipu automatically chighi lo saje lakhi automatically akukuho lo ilai aghive masa keu stage. Aki kilit polo ighiva kethono. Itehi na New Testament lono chighi saje ye hi toi tsümasa A, B, C, D, E shika kipu hukum kaha. Ikemu Khristo mshithipu shimphi, Khristo kümla mla thipu mla luamphi, mtsümshe mono Khristo mshaphi. Nke iloghi keu ghi kübangwa phi. Alhou saje eno hini nipi thangi ipikeu ghi kübangwa phi. Ipu highenguno Khristo kukuhou ipi apu athokha na athokha likhi. Mlamo sakipu no mlamo sakipu likhi. Ikemu Khristo mno chighi lo saje lakhi achipishi tsümo. Ishi ketli hino ajo aje kishemla veni. Ipuno timi zükujo, Alhou zükujo. Ishi ke, tighenguno New Testament lo ye, pe ake toi automatically chighi saje ye household. Akuko kini chito hoi aghive masa kepu ke kemu. Abo khalu keu nguno alau ye chito ikeu tsau ye ikuchi amoe. Tighenguno mopi. Ningu ye kümsü kithejü mo sapi, süchekimi ghenguno hau ighono oshikimthi ena Alhou no nono tsüchekeu no ithi ani. Ikemu, ami kuchou shi zümla chekeqo no, mchutha kepa chekeu ghenguno no, akukuhou kini chito imla veni. Ke tsüpshe chekimqo ghenguno no, pukaptsa lo! Ena, Alhou chineki, akini bohu, khilemu athoka shive pekelo, pu Alhou kümla la, kupu kuno shi, o sükhapu, i sükhapu, Alhou kümla shine ipikeu tsa. Tipau pencho. Ike, biveketoi, Old Testament la, Alhou timi, people of God, ipcheke gholo kilana, abigho pe, asüligho pe, ailekishipe pe khivetsai. Nungu lhothemqo ye abino kupengele tinchemo, ailekizü no abi acheghi, asüli, ike abighi pagholo küta, asüli gho keu pagholo küta mu nungu lhothemqo ye timo nani, apu aza qo aphulo no khighi keqo ye ithi ani. Nye ni aphu ye mighengu ye nye aileki kha, khaghi nipu nisi ghulo kila ye abi asüli. Aki kulo shipu abina akola ghila ahuchela na ghoilo achuka kito. Asüli tishi ghono kupek tsülukela kümtsü akila khila tishi chekemu aghalem ipeghi veket khau chef mi ipkeqo ipeghi veket khau no akhilemo athi akialu khimla abi asüli pqo khimla aileki shilo, aileki shilo ishi aghalem qo netpu hakite ghi kecho. Iketli hina, abi asüli, akialu, alasho alakho, achibo pekhono, khichekeqo khivepu aileki shuveke. Nungu ajo mqo ye, aileki lene ighipe paghneni, kema aphu ye miye tishimo. Pu niye, nipu nisi ye, abi asüli nene ighi kehu ghenguno niye atsa ipeqo pe ani. Nke. Alhou kükümgha, abi asüli, khikepu ala chito ikhilo pikeu ye term. Hipaqo lo ishi ninguno khighi keu pasü kitila shi ningu saje lo anke. Alhou no Abraham, Abraham ipikeu pimphi zü no Abraham ghulo keu no, Alhou no paghim kümtsü pe, Paulo süve tsena. Sipahi mkhiche Abraham ye sipahi mkhiche achekela figure hepe pa ghimo. Battalion khiche hi akela mtha. Kem aküpülü küdau no tolkenya. Sipahi mkichi ghenguno aghishi nanu kivi kumto ghenguno kumupu by faith. Alhou no Abraham no Alhou sho ilu ikulu vekeu ghenguno no. Alhou no paghim pithive tsükenia, momu kughape Paulo süve tsükenia, it's a mighty power of God ipikeu ye sentence hili hini peghani. Ike, Paulo süve tsükethiu Abraham no Alhou shekhe ena thokha kümtsü lo amlo kikhi saje. For me as a human being, as Abraham, nye hipau kutolo shilunchemo. Ikemu Alhou no ighenguno aghi shivetsa, ena aghimpe iulo süvetsa. Imlo qisheva. Abraham khila kümsa khava inferiority complex completely kahava. Full of confidence. Alhou lau pukhu kibe ki tipau no increase siveke. Abraham ye aküpülü küxüt pau no increase si ikuveke. Itehi New Testament la ningu context la na pinkeu ye. Alhou no kupukuno shi ningu laghi khakhi tsüpu ningu kümgha tsükele ye. Ningu küdau no percentage ikuvepu Alhou küdau no iqiva. That is the difference. Ningu küdau ye Alhou tsükeu percentage iqa phi. Ketiye api kupumi shiani. Nge tighenguno kishipu Alhou tsüthimo sakela. Aküpülü percentage tipau ikutomo no akeqo 10 lo saje lakhi achipishi tsüpu ningu küpülü percentage pukulo pu ashi küdau percentage pachi chekele ye Alhou kuthu aküpünü na aküpünü likhi shornani. Ishi anani kemthoghu ye au kukhu yelvi. Ishi ye, enough is enough. Kha kelo chumkha, peithamkha. Kem. Ado hamla ye, kum kahave pu. Ishi Alhou no, utsügha pe, khui utsügha pe khivelvi. Msai. Msai. Ningu ni ipuqo serious kümsü chemo kethono, msai. Tighenguno, Alhou saje no ku. Ningu saje no ku kela. Akivishi, hipaqo, ithipengikeu education. Hipau tsa anke. Abraham launo huthono Alhou ye timi pelo New Testament lo. Eno Kristo mpelo no Alhou zakütsü ghokulu amlo kiki saje, amikucho saje, paje kuno. Paje kuno, süzü lo shipanke. Ko kichile lono chighi saje phiwa no shi. Yo, kümtsü pau keku. Nna pa tsa mo kena, pau ke. Ike pana new test. Ni khü hipau ja keu ye. Ina kümghatsü keu pa ye amlo kiki shangi mo kela. Ina pa kümghatsü keu pa ye aloku no shi khilo nge mo kela. Ina pa kümghatsü keu pa ye ikümsül pu tipaqo küpha kije pu peitha nge mo kela. Alhou ni tipau test shange, pa kha ke ono, chighi saje, ningu le khwange kumo. Pana kha ke ono ningu la, ayi kulo ko ko itslo, isna ne lo chike pu kha vai. Ti hi pe amo. Nya shi chun sha ne kemo, ina wo pighi amo, amshi pighi amo ke. Khona amshi mi tsin mo le, khona wo mi tsin mo le, pa tipau pe amo. Pana chun sha ye thoka kümtsü pa we. Kemu pa hipaqo chuche mo. Ikemu hipaqo pe paje kupu. Pa chine kile kumqolo, pe kumqolo. Pu nung no ave pu sha ye, hipaqo lono ikhi pe pu. Chulo! Sholo! Ipu ikümla shilo. Tipau panke. He is not a beggar. Pa ye kha keghuno ningu vile khwangikeu kumo ke. Ikehu, ningu no hipau thipu. Akughushu lhou ye, tsüchekeu lhou kethono, khuchekeu lhou kumo. Alhou ye, timi pelo no kahai ipenshi mukutike. Emu kishipu ino ukümgha tsani pu nu ye, okhemla ukümgha tsani pu nunu kuna lo kuthu iputa kea. Okhemla, opelo no khulwani pe pu kuna lo kuthu khumla ketsali kipikea. Nono chuni shikeu, shoni shikeu, ina kheghi ashi avelo ghi ashi thono ina kheghi avelo. Tihi shilmo namu, ishi na avelo na shilo chuve thano ye. Azüqo shi chuvenu, ayem ki chuvenu, akhule puqo pu chuvenu. Ipa chipu, atsala lakhi tuna ta awo hekhinu, avu hekhinu. Enough. Ningu süvai. Ikeghi kuna gha kumo kea. Ipu kuno pidelo no mtüm hekeli khika. Ashi hipau kümtü kimi heghenguno wo Alhou ghi chuvange. Saje chighi la toku no nonolupu lakhi tsike, toku chukhai pu wo lakhi ghi chuve tsange. Te akümtü akimi hena shi. Ike Alhou no tipau ghenguno no. No ami kucho kumo, no akümtü akimi heu, o khipa na do ipi ko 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 ko. Koi pithive amo kicho. Kemu tishi papukakhi, tishi pau kükümgha chuve aghinamu pühü tsange. Eghono ningu aloki veshi, kulo no tomo keu shive angela. Kulo no Alhou pulo shimlave no angela. E moi. Nye kümsü kutojumo sai. Ipikeu küdau no ningu khange. Jo. Ningu khani. Tongno Malaki 3 tachela na piakeu ye. Kono Bible la aküpüka, püka nye, pishikha nye. That's a very serious issue. Bible la aküpüka tsa Alhou sünhekhi keu tsa hipaqo yepaghi pu ningu no philki kujo kepoe. Kujo kepoe. Highono msa kepoe. Tighenguno akukujo eno hi msa kepu hipaqo züpoluma sakeu ghenguno education avepu shuange. Alhou tsa avepu shuange cho. Ike Khristo mshiveket khau ye kujo akepu stage kumuva shilina huthuno peketoi. Msa kepu ghulo ki kumuva. Ikemu iuna lo kivi shipuna. Kono chighi saje ho kuhangya momu kono Sunday ghipuna. Iu chighi saje ipu so silvengya tihi khelkul lo shikelau kethono. Khristo miye tikidau kethono. Izi. Chighi saje tsa pinche mola. Tihi msa kelau kumo. Chighi saje süveni pe akela sülumphilana pe thava ke, ai, shi ko momu iveni. Tipau Khristo mshikepu kumo. Kemu, alo kivi shi, chighi lo saje lakhi envelope kuto pe khipuna, kono Sunday ghinkya. Pu hiye, nono mpeo süvetsü, ishi pichekeu, tipau khivepu, no Ampeu no peghilo. No Ampeu no achinekile peghipu no, Alhou ka kini pekütsüchekeu ala khitsülo. Aghin kiye pu kelo. No Ampeu no, credit tipau aghi. No Ampeu no Alhou zakütsü papel keu ghono alo kini apostle akhe 5. Ajo lakhi lono, chi khakhi kutulo phiwo kela. Anania ngo Safira pama akimi anipu khisa chilke. Izi himsa. Aphi kuchopu ithoke cho. Ipu hipo sisa chilkemi aghom küptsüna. Ighu vena. Msau vena. Pama akimi anipu no ache lakhi jeke. Tipau mchutha vena. Pethalu vena. Ike Alhou kemna, tipau question shikele ye, akimna, mama ma pu choi lukive. Kuho pe okhove, ipu ideghi, ipu anipu vile question shi, ipu anipu ghi tihi chulukela mama pu koi kikive. Bible la khisa hipaqo ye kümsapu. Bible la khisa hipaqo record shipe pa keu philkeu ighono aküghüpu akümsapu. Thana anile no cho akimna puka kütsüghü khakha shi thive amo ke ningwa ikemu hipau defect. Ningwu püzü cheghi nani. Ampe lakhi kini namu adolo shi, ampe pungu ampe chighi namu adolo shi aghi mtha kemo. Ma ye hi toi keu nomo, ishi kithi sü. Uve amama la ipikeu kütau ghi, kümsü kepu ani. Alhou saje mchutha vekeu ghenguno mo ishi khüpüsheve amama la. Ishi apte alukolo kuko mghapi sheve amama la ishi ghi kümsü kepu ani. Ninguno Matthew, asakiviu, akedo 25, ajo 46 lo, phikelaghi, achipiu 20, khilu chekemi ghengu ye, 33 lo unani shipi, achipiu 20 khilu chekemi ye, tipau maintain, shiluchekemi ghengu ye, lhokta küxü lo uno nyepi. Tithes is one of them. Achipi mkucho khiluchekeu, ipikeu ye, tithes gholo, tithes ghi lakhi keni hili hi, achipi mkucho tsala, tithes ghi hili hi lo ani. Ke, kungugha la lhokta küxü lo unani ipi items list shipu kihi kela chighi saje ghi tli lo ani. Counted. Alhou no, aka kini loghi thokha mlape khisikeu timi ye kiwopi, kujeku, tipau pe itha pimve cheni kea. Just imagine. No niye kuwopi kea Alhou züla. No niye kujeku pu pasaje pe itha ve cheni kea. Just imagine. Kümsüju. Chighi la lakhi. Tihighi ami kucho shimla vekeu ye. No niye kuwopi authority ku ani pi Alhou no kümatsü keu ighi mopu chighi la saje lakhi ughi tsümla vekeu ete. Questionable. Alhou ghi ningu lüthü lakhi kivile inju nani. Akukuho lo pastor ghi lüthü lakhi kivile inju nani. We have authority to question this. Ikemu ningu ye inju chemu kena. Ningu ye akukuho lo aki khapu no chighi saje uli süju kela ye ithulu amono no he kishi ani ipi kela ye. Ighono ningu mthiu vene ngena. Ye ningu ye inju chemo. Ikemu Alhou no ningu zükhushi nongu inju cheghi nani. Nongu no signal tipau ithipu, hiya Alhou no hipau ghola na ishikena wepi nongu no tishi vethalu chenge mo kela thono Alhou no inju cheghi nani. Pu nongu khunoqo no Alhou no nongu lüthü küxü la nongu kibo lo inju kela tipaqo no ithive pu titkhau no envelope lo chighi la saje lakhi süpu akulo peghive nani. Tishi cheghi mo ye, Alhou ye izü vula ekeu zühu chemo keu lhou pike, Alhou ye khile himo, timi kütüghü mo keu ye shaghi mo nani keni, ningu no missing shive cheni kethono. Alhou information, tipau ningu no missing shive cheni kethono. Akolo ye, ighini keu tsala akhi kushnangela information, hile hile detail. Pulpit lono phive ani ke, kemu chighi saje, hipau ye Alhou no aki lono phive ani ke, lüthü vile phive ani ke, akibo lo asala pisüve ani ke, ike ningu no tipaqo attention tsülu cheni mo la, tiu pe ani ke cho, tiu pe ani. Alhou no, umlo, imlo, kuchou khakhi, tsümla no, pisa, aka kini küdau pahaghi, kümsü penikeu khakhi süpani kashi. Alhou shikimthi. Ko naghenguno earning shingele Alhou shikimthi, ishi akighini shiani. Alhou no no ikimi no alai khakhi sülo, ishi akighini shi puani. Kheshi ithulu vekhet khau ye. Chighi lo lakhi pe pasaje. Tihi paghi ikhi phe amo. Pa akighini shi pu Alhou no khakhi sükela ye. Envelope lo sümo pu. Aqo lono pe ithave pu, ti tsüni kelo le kahava na, ighini keu khila na, lau veni. He ona Alhou no, nongu ipishi khani. Nongu ipuka khani. Old Testament la Alhou no, pau timi ghenguno, pau kakini, kutope khitsükeu, New Testament la ye, ningu ye tipau, ti khikepu aghove tsapu itehi tipau lono ni akukuhoki hi aleki Alhou ilina worship. Ipu pakha akini pex chekeu ye aleki kuvelen lana hu backside la pisa heksa ntina aleki kecho. Ina Alhou chighi saje na akümla ghojili aleki na backside la ani. Ke akuhou no Alhou kümla aküpügha ajeli, ajeli ghivekela hu athiu pu Alhou ka kini pepa kimiqo proper procedure lono kithi ki shipuno, aliki hule hini ikhi phepu sanction shipe nongu tsüpu, nongu pele no itha inipeke. Tighenguno be faithful. Be a good steward. Ku lo kalam laghi pe pinamu, ku kimiji ghenguno ikhi phangela, achi pishitli ne peithanye. Chighi saje kihu. Ahu kulu kupughu paper ghenguno, akucho akusho ghenguno, chighi saje tipau withdraw shikeu kumupu akimiji. Aza akulakhi yepuno, Alhou kümla alamla süve. Ana akulakhi chüve puno, akhu kini küthü ghenguno mla pekhive. Tihi shilo pen. Tishingi ghenguno chighi saje la aghi keu sanction shipuno ikhi phetsani. Kemu chuvepu thoghu ghenguno bechukepu khimuve. Shovepu thoghu ghenguno yikepu bottle khimuve. Ishive ghaye. Akukuhou ye iqi kithe, iqi kithe pu ajo aje lhoküsa. Shuve na sake ghenguno no. Chighi saje hipau utilize shiakeu aki vishi ithipu pe kuko kirishelo ipi ani. Tithes, Paul no Corinthia lo küpülümiqo lau asükha kumono, tax kumono, asükha kumono, pütüta no aghi keu ikhi thape khip aghi lo ipi keu ye tithes. Word no tithes ishi hepa mo kemu hiye chighi lo saje lakhi. Asükha kumono Corinthia la Khristo miqo pelo no asükha kumopu. Nongu no aghi keu pe kütsüpe khipaghi lo keu tithes penge. Ke ningu no Corinthian ataghi khe do 16 ajo 2 lende poi thulanjo. Malakhi 3 ajo 10 lo phikeleghi ningu no chighi saje kümtsü lo iu pe kütsü kilo sighi lo ipi pa keu ningu no tipau ishi ye akukuho kila pe kütsü ani. Platform ye kiliva. Khaghi ye apisho shipu, mosana ghulo kile ye apisho na shipu na tina akukuho equivalent chaghi kimu Kristo neghive khetkeu ye api na kishiko kuchopu khaipu poka. Ite ningu no kuha keu. Architecture. Hina aya khachiva. Ye kim, timiqo küpülü ye spiritual architect faith animo lamtha. Very doubtful. Church ye architecture na kuangemo new spiritual standard ye architect faith standard la ngwanimo namtha. Fashion church kümza pui peghiva. Biblical kalakupu kutolo. Pütütau convenient lono kalakupu shikeu stage hipaqo kümtsü ipeghiva. Kemu Alhou ye pa tsala puthugho nani. Be faithful in everything we do. Thokha kümtsü lo Alhou za kütsü kiqilana. Hiye aqashiva, hiye khaghi lene pighive keu ampe akhe na akhe pighiva. Akithele ikuveni. No. That cannot be approved by God. Aki kili ghola hipaqo ye, ayeghi le fashion hipaqo pape monani. Nono lolu lumo lumo. Nono ku ghola na tsünishi, nono ku ghola na khinishi kela ughosha. Kema Alhou tsa ye, enough is enough. Alhou no ku na chipu kela pivetsa. Ena ayeghi ashekha shimo kekutolo atsa hipau ye pekisha nani. Hi ghenguno! Akhoto shi, ishi na nung kütsü akeu ye ena, chighi saje lo lakhi kighithi education tsa akeu ye. Chighi saje tsa ye, ni küpülü kiu khemla ikughiva keno, ahu! Ithima sakeu lo ani. Balance. Chighi saje lo lakhi Alhou tsükeu ye balance. Aki kithi kivi ahu kithi la ikugha nge mokela, tihi ithima sakeu ani. Thu, ningu mikicho küpülü saje ye khipa khemla, khipa khemla tsülu ani kena, ithima sakepu ani. Kha akela na, ve akela na, qelukeu stage akela na, hipaqo ithima ye, qemla vekhet khau na, alok tsikeghili shi amu, no more earning. Ashejina mlamla ve. Mental work hipau no weak shiva. Capacity tipau no kümsü ape pinamu akümla na support shilomu. Source na support shilomu. Ike asü apüza kiteküsü shiveket khau no amlo ighi am ide ighi ma. Gone is gone. Ite hina, achip lana right time lana, ku kili kepu, ku kümsü kepu kela. Ite hina, akivi shi tipaqo, kümsü puna, recover. Pumla ighive keqo aghi aye pukul ve masa. New kikimiye covenant, new love covenant. New virtue of life. Hipau ye maintain shilu ange mokela. Khi tolom lapkulu angela. Ithima sakeu dogolo kila ighiva kene. Nikhom qo. Akhi bi. Akhughi pinkyo, akhighi ajeli ajeli, amkhi ani. Kemu akhi dolo akhughi piu no tina kiju. Costly. Alo tiki jeje. Tina adala kina 5600 mkhwani. Akhu khipau no asho ye pepu atilo jine pe asho ye pe kelana timna. Hekhiva ye, pa ye kümsa shive nani. Khumu pa tilo ji sünchemo. Putu tati anke, putu tati vape pu, tihi vape akhu shipu, khala cheu pipelen thono, pa aye kümsa ve nani. Likela na, ati kope ka abo kümsa na ipke ko ye, akhu khala cheu na thiva mtha ke cho. Ona abo chimo va ke. Kono kono, Alhou kümla, Alhou vehupulo shikupul chemo kena. Akhighi toina nye. O abo kümsa ghive na ngine. Aku koholo kohoilo ghi cheni kemu o account ye abo kümsa. Atsatli hi ilo venani. Heona putu taküxü khophelo, putu takibolono ipeghilo. Ipu Alhou pelana ada kivi ikhi phelupelo. Atsa tipu piani. Apostle makhe 5, ajo 5 lo phikela. Tsükeu no lukeu nguno akümgha pu ipe. Cho. Tsükeu no lukeu nguno akümgha pu ipe. Pa saki qeye Alhou saje, chighi la saje lakhi, toku no osa la akichiu no ojo la bo chito, o khive pu. Ahuluvui u almar la sive pu. Lakhi ye phizila, apa lakhi likhi toi. Ike, lakhi hipau paghi ikhi pheve pu no, tithiu no saje tokuhu, tihi amlo ki kishipe ithalo, akiqe tihi pengina. Alhou saje chighi la lakhi ikhi pheve paghi pu tithiu no la tokuhu ahukü lishi amlo luvu pe ithalo. Tighenguno tsükeu no lukeu nguno akümgha wei pe akeu akiqe tishi pengina. Education net la wangina. Ikemu ninguno preaching likhi shaye education missing shivange. Kemu preaching shakela na education ghi sü khapu pen. Ke, Alhou ye pa gholo na ningu vila pengine. Ike, chighi saje ikhi pheve na. Tithes be first. Yo. Tithes be first. Then you will be qualified to utilize your own money. 9%. Highest. 9%. Utsü pe pa keu tipau. Chighi saje ki pepu, tikau no, noye aküzü pushi toku pe, küpha kije pu, pe thalo! Matthew 6:20 lono, kungu ghalo nongu kini pekütsülo ipi yepe pani, ayeghi lo Jisü küpülümi, mi kucho saje ye, küptsü, kungu ghalo, sikeu no hilo, proper channel hi kethono, transfer ye, kungu ghalo pekütsüve ani na. Yo, chighi saje ye. Ye hili hi süve keu no ashekha shive ipi kümsü keu ghenguno amlo tsümu venkeu. Akolo süve keu ghenguno tina full stop. Kethono, she sümla va ke. Alhou no, ighinkeu tsala kümatsa pa, ighinkeu lono mi ighini, tishim ve aghi velvi. Ikemu, hili hi, sikeghili shipu account no, kungu ghala, ikuve ani pike, taghono, regular giving. Chighi lo saje lakhi ye regular. Shipu iu account tipaqo. Kikepe khikepu no achipu lono Alhou account küdau tsüpu velo. Ipikeu ani cho. Know your spiritual account in heaven. Kungu ghala pekütsü akeu tipau ithilo shipe ani. Luke, asakiviu, akedo 12, ajo 13 lono 21 kutola phiwo kela, kinimi mbomzümi pe kimighi tsü ani. Kinimi aghüzüu no, aki shiphena, paka kini jeli ampe kutomo sala, kikepe khichekeu hu. Alhou no, pavile pi, nono kutope pa keqo ye, khu shive nengela. Alhou ye kono doubtful lono hipau pen. Nono ampe kutomo ghenguno kutope khipu aki alakha pu ta extend shiphe puno, kha kele chumkha. Itiyen kutolo chumkha, Alhou shikimthi. Ishi pivekeu ho, Alhou no uvila, nono tishi kutope pa keqo khu shive nengela. Alhou no tipau ighono amloksa shi tipau pen. Hipa philano ite New Testament. Uvekeu ulo kile likhi kumupu ite ningu tolo. Hipa philano kinimi shima sakeu tipau likhi kümsü luna sake ghenguno no. Saje chighi lo tokunu ke no kinimi shilunani, yo shilunani, you are able. Toku saje ithulu kelo no kinimi shilunani pütsa. No ami kucholo no tipaqo peküghü süpu mla kelo. Nono Alhou no tsü, nono kheküza shi, o strength lono kashi kümsü aye te, kutomo kikelu momtha. Chupa keu kudau pachive mtha. Ikemu saje chighi lo tokuno nono lupu tipau pe faithfully Alhou sükümsa lono pe ithaye, no ye lai kinimi shincheni. Ono amlok sapkha. Alhou kudau, aka kini pekütsülu keu ye, ajo ajo kive, ite ninguno secular country pe ani, politically, ninguno secular maintain shilu ani mono mtha, India country ye. Ikemu constitution ye khampike ghenguno no, secular country. Ike India la state kutomo akeu gholo, aye khala aka kini pala pala. Jupu msa kepu, paqo kütsü. Hindu Muslim qo building kecho. Christian mgha aghini nitha, ikemu Hindu Muslim qo, achine kütau qo building halo amo. Ina azü Korea la ugela Sea World, underground Sea World, ipikeu lo building lakhi qhono ajeli ajeli akha pighikeu. Ena khuno niu nisa süchengila. Japan ena Korea. Ghishighulo kila Japan mkhono Drainage. Hipaqo no Japan no ishi ye ipikeu tishi kiche kipekeu ala kete tower, 60 tower ikuani puno iku kungu tomoi aküzü zü ke toyu veke. Half half ikuche puno iku nkemne iku kemunye ti kumo. Tiye Christian building epi. Aki hipau ye Christian mue. Yo, niu kumam, asa ti hichulu kela, niu to, eshe. He Christian miu building kena we, wonderful. Chua, yo namlo kene shi, ishi ke ka country kümtsü la, state kümtsü la, chakne npi kemo, kuhungele te Muslim Hindu. Tipaqo compete lo amo. Yo. Ikemu, hikidau na je kipi sha kiqo pa ye, timi hipaqo ye, Alhou kikla ye, kinim, kumoe shipiva. Alhou ghengu ye, panongu ye, kutomo akeu ye, panongu kidau, panongu ye kidau kümsü chemo, panongu mlo ye gholo kaha. Pu aki ye panongu, akükümsü panongu. Panongu, ye ghengu no panongu ye kinim kumoe shipe. Oh, sorry. Mathi, atsa kivi akhe 6, ajo 12 phikela. Panongu mlo ye Alhou kidau khipamo. Ikemu Khristomi ye, aka kini züno, Apu Alhou lau, Anu Jisü Khristo lau, panongu küpülü gholono, panongu kakini khilveke, panongu ye, ighenguno panongu kinime shipe. Alhou no ningu recognize shitsani. Alhou no ningu tipau salu tsani ke Alhou shikimthi. Ighenguno, ningu Khristomiqo, ningu no, atsa hipaqo, ishi juwo kela. Matthew atsa kiviu 7, 17 lo phikela tlighi, asübo kivi küsa ghili pe pitsani. Asübo kuchupu sübo lono axathi kivi pithi aghinani. Asübo lhoküsa la ye axathi vimo keu pithi aghinani. Tighenguno Khristomi ye asübo kivi, axathi kivi pithi chekeu tipau kümüghü tsani. Tipau kümüghü tsani. Kemu asübo lhoküsa la alothi pithi keqo ye khala cheu chini ye kulumi. Just example ini de ya chini ye kütami chekeu akeu toikeu. Tipaqo ye Alhou ghenguno ti axathi lhoküsa pithi ani, ayeghi lo chukupuli, ki ghenguno kethono, panongu ye kungu gha küxü ghenguno pekütsü chemo ke. Thono, ighenguno panongu ye kinimi kumo. Ikemu Khristomi ghengu ye, asübo kivi kiqi tsani, axathi kivi kiqi tsani ke ningu ye, kuchupue. Asübo ipi akeu aküxü pi ani ke. Education. Asübo ipi akeu aküxü pi ani ke. Ithaghono ningu Khristomi küxü, ningu Khristomi sübo ye, kuchupu kena. Alhou no tipau recognize shitsani. Nikomiqo. Ishi ye, no ye, ni ye, Old Testament gholo kila. Alhou timi ipi ighi keu kumo va pu, ishi ye 100% Khristomi. Ishi piva ke. Cho address shichekeu. Alhou ghi address kiliva. Khristomi. Alhou nu Jisü khilve keqo. Aküvü lo teyan liqo. Cho, Alhou no tlau no ningu address va ke. Theono, kughenguno ishi akikili shi süni kidau ighi vangela. Ningu no tipau chilve pu, pekishelve pu no. Ningu no tsüke pu lo achipi lono, chighi lo saje lakhi ye achipi shi Alhou tsüve masai. Alhou tsa, hipaqo nikuhomi sasü küsa jelu, Alhou tsüthima sakeu, akighithi shi, nongu lo expand shi, kümsü phena nongu vilo pilkeu chilkemi küptsü, Alhou no kümatsü peni. Nongu shikimthi, Alhou shikimthi. Ningu khije hina, au kukhuva kela, automatically your tithes will be regular. Chighi lo saje lakhi ye, au kukhu keu pape ghive masa. Akighini shiveni. Akishe, akikihu, küptsü. osaje kena ni Ampeu Jisü. Old Testament ghulukila Alhou no, Alhou timiqo ipichekeu Abraham msükipheu. Abraham no chighi lo saje lakhi, pano aghi keu küpütsü ikhi phepu otsü. Tino msü phesasü wo ishi Jisü Khristo aighi lo ighive no timiqo shika kütsü sa phevepu paye kungugha lo ikuvea. Paye aghungu shipu, ningu no, ningu kichi lono, ale phe akeu, akighini shi akeu, Alhou tsa phe akeu, küpütsü ithulu ghi asaje, achipishi tsülu ani mala ipi aghungu no ningu nqe ani. Ike ningu nhethine ithulu amo keu hu ningu ye upkakhive keu shive ani kesha. Ningu nhethine anli shi ithulu amo keu hu ningu ye upshikhive cheni kesha. Nili khi ni küxü pishikhi ani ipi ningu no tishi vethalu veni. Eno ningu ye aighi lo niu chua keu hu chighi lo saje lakhi tsa keu ye. Akukuhou lo süve ani ghashi kelo ye, kungugha lo pekütsü ani pena. Tighenguno, ni aighi lo sa keu hu, kungugha lo pekütsü venia ipi. Shina, ni kukuhou lo, ilogheno, mkutsughou mpelo, ishi hi atsa lo akütacheu. Tugha khani Sunday pe chighi saje hoho shi akeu lo, Alhou no kümtsü kükümsü mlo khakhi tsüpu, ningu pelo no kungugha lo niu kakini pekütsü akeu tipau ithighi. Atho putho süuve peni. Otsa chilukemi kümtsü küxü lo kümgha tsülo. Otsa hipaqo chilo ni khauni. Ukikimiye ghungu kimthe kupuku no. Ni ghenguno khekto jukto tsüshikeu no. Ningu küpüghü kümtsü kishekhalu, eno ningu kümtsü itaghi khekto jukto ikhalu pelo pi Jisü jeno apuvuleni khuani. Amen.